Cheiricín déag go hithe tá gceiste go Comhairle Contae a tógáil an dá acraise a gCuileán. Sin laidú cheirithach a líana bhí wahab dús, salar hosa daine san áit a chuir in aghaidh na tógála. Tá sadar nuanis a bhuichas gon dlí faoin díon achtas atá siúil ag Muintir na háite le roinnt míanaí. Cúpla céad slaat cerbhealach tá locha bhuileinn, lár a bhaile agus crí lár an scéal. Seo a faoinse isce ratha na carún ruai, cé go bhfuil sé blianta fada ó dul formhór an phoiblí brianna bich go isce an loch truailíthe. Thuspanin sé Muintir an seirbhíse tá muideáil idir garún rua a dtíobh séarachas agus a tuisce. Mar breanaí tún sin na pictiúide spáinn sé go bhfuil an séarachas go leach a loch bhuiling. Aspa planala, aspa macnamh, aspa tuiscin a ghaíre ar Comhairle Contae. Ó sé go hilas go thumán sé bhfuirla mar fós haon nach bhfuil sa fánach go bheicear cén dearcha nó cén phléin a bheitchan seo ar ngóthúil sé leas na ceann bhfuin ngóthúil sé an donacht, ní mu ná sin rá. As tóigh gúil sé feici a péin agus gúil sé de brú é an rud eile sópéin agus nach bhhainna sé le mún Muintir na háite chuirbhe. Tá achran mór tarnaí ag plán na Comhairle Contae, agus an Comhairleach bana san áit cáinte go géir le písa as rud an ar heasí le dearcha riar mór gon phoiblí. Bhí drogal ar chanaí orta agus ar cuidbád a cóileachithe labhairt as cuir camera inniuh, margheála deir siad an scéala a bheith ina ábhar dlí inis. Sé cás na nagóidíthe nar chomhlíonn Comhairle Contae na Gaillimhe na dlíthe planála go thomláin salar chana comhairleoirí a go bhótaí inné. Well, digging to my bit, nuair tá daoine an dáiríre a recinn siad go bhfuil cásacob, bhíonn siad cantalach agus tá muide tofaigh go bobbal. Hé sé tíl camuide áde thuirte rachanín phoiblí. Ach caithadú freisin dintin hinine na suas, agus rinne mis muintin hen suas, is cuma ceird a bhí árá cheapme go rán na tithe seo as rocht mar a bhí siad a chéadúir. Níl me sásta go thumlan fóslób ach tá siad níos na bhí siad. Má éiríonn le iarachtaí Muintir na carún ruai agus iad a gaile muí na háardchúirte, be sé písa más salaméin Comhairle in an breis tithe poiblí a tógáil san áit. Míle mac donnach an nócht TG Ceathair ar a garú rua a Conamara.